Alore, sta atent, jo o eri frut ancjemò, e lui vie cun miei nonos a spas, jo portavi il zei, e lôr a taiavin e mi contavin le storie dai sparcs, che tal secul passât, no tal Nûfcent, tal Votcent, no? I sparcs da vagnâ a levin a Praga, che al ere un comerciant che al veve sposade une di Tavagnà, e dopo a vevin chi a Tavagnà une rivindiule che e cjapave sù i sparcs, e so a binore, no a binore, a miezegnot al partive cul mos, al leve in stazion a fâ le spedizion. Alore, vuê dai sparcs, e cuant che si tornave a puartâ chei altris, e licuidave in base a ce che i veve consegnât chel siôr là.